Yawmuiq-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Iqnan khawfni tiqnan saqlor dawrtawv arjeq yaerbyov guq nae maeqtaq-euq ardanqbae sanqbof arlawq. Aqyawf deuq aqyawf-aer tiqkawv lof-aer narhaq geuflar kar-eu. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Hae iqnan khawf tiqpov coq-ir-euq tsawrhaq-anr bibuq-ir-eu Miqyaer laer garkawv uqdzan taq hawr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Aerkhawf garma urler minav-aer, yaerbof garkawv hawr-eu ardanqbae-eu sanqbof garkawv arcuiv haw ma arlawq. Yaerbof teu dawqtawvluf 66 pur-anr nga. Yawoer 39 pur, yawshuif 27 pur. Deuvma armyav deuv-anr-a laer dawqtawvluf 1189 deuv, deuvzaq lawr. 3173 deuv. Bof-eu tsawrhaq 40 ghaq dzaeq maqdur ler-eu arlawq. Arkhof zmq-anr nae bof-aq, 1600 khof byanni. Yaerbof teu yawoer oeq za birnya. Zanrdawq khofdawq ngaq pur, zirga dzanrga 12 pur, zaqnyiq zmqdawq ngaq pur, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu 17 pur, dawqtawvluf 39 pur. Nar, yaerbof yawshuif-aq smq za birnya, zirga dzanrga ngaq pur, Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq hawr-eu ghaqkhaer. Nyiq za tiq za, zaqlanr deuq-anr bofnaeq-eu sanqbof deuq 20 pur dzaeq. Hawr-eu smq za tiq za, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu aer-eu tiq pur, khoer-aq panmaeq-eu sanqbof mae arlawq. Hae, yaerbof laer aer-eu teu, ya aer bar of yaerbof, huiq-eu Miqyaer sanqbof, Miqyaer dawqkawq, Yeqsur garkawv, ya aer bar of yaerbof. Hae tiqkawv lof car ma arlawq de. Ya aer Aqmeq. Teumirnae yawluiv luiv-aer ya aernar, yaerbof teu-aq, Miqyaer-euq sanqbof pyeuf mae. Miqyaer-euq dawqkawq, Yeqsur-euq garkawv arlawq. Hae nymq-mr tsawrhaqzaq coq-ir-euq khawf bibuq-ir-eu Miqyaer garkawv dzaw heu-aq, ardanqbae-eu sanqbof lafkhoer-anr anr-a arlawq. Morseq nae bof nga. Yeqsur maqdaef le minav-aer-euq 1400 khof dzaeq ngae jav ngae nae bof nga. Ardanqbae sanqbof teu deuvma 50 deuv-anr nga. Nar deuvzaq deuq 1533 deuv. Teumirnae 50 deuv-anr gar iqnan tiqdeuv dzaw ma de. Deuvzaq 20 deuv dzaeqni aqdui tiqkawv lof-aer gui-awr nae aryamq yur-awr nae arlawq. Nar 50 deuv-anr teu deuvma 1-anr nae 11 yawbae pav nga laer mar-iq, mqbae mir baebae-euq garkawv, mqmir-euq garkawv, tsawrhaqzaq baelar-euq garkawv. Nar nyiq pav tiqpav deuvma 12-anr nae 50 keuvni-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq, Irsaqleqlav tsawrjeuq baelar-euq garkawv nga. Tsawrhaq tsawrma oeq ghaq garkawv-aq, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov hawr-eu Yorsaev garkawv arlawq. Miqyaer-aq, aer coq-ir-euq tsawrhaq-anr bibuq-ir-eu Miqyaer mae. Tiqpov siq. Miqyaer-aq, coq-ir-euq tsawrhaq-anr bibuq-ir-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq, ghaq baq-ir-euq tsawrhaq-anr ghaq bi khavlar-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Ghaq byaev byaev-ir-eu tsawrhaq-anr ghaq bi anrlar-eu, jawrshar maqdov-eu tsawrhaq-anr jawrshar bidov lar-eu, nuima maqmuiq-eu tsawrhaq-anr nuima bimuiq lar-eu, nuima maqsar-eu tsawrhaq-anr nuima bisar lar-eu, laqkhaq maqcaer-eu tsawrhaq-anr laqkhaq bi caer lar-eu Miqyaer mae. Aqmeq. De teumirnae Miqyaer-aq, aqdui noeqtmq duq pyeuf ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq bae-euq Miqyaer pyeuf taef maqngeur-eu, bosav Miqyaer pyeuf taef maqngeur-eu, aqyawf-aq bibuq-ir-eu Miqyaer pyeuf mae laer, arlawq, Aqdaq hawr Erbav garkawv arlawr lawrma dovle-awr nae, jaqmyawf maershuir shuir le-euq garkawv aqdui tiqkawv lof haw-awr nae dzawgeuf kar-eu arlawq de. Hae laer dzawgeuf-awq. Heudawq ya aer nya de. Naef saqdaq jaqmyawf myawflar-eu mae laer aer sher. Aqjeq janr laer myawflar-eu laq? Aqdui iqbax bimr-eu laer, Nar aqdui iqbax mr-eu nar, iqbax mr-eu arpoeq aqjeq-a laer yashir-eu mae. Ngeur mae. Aqyawf aqjeq ghae jaqmyawf myawf lar lar aernar, aqdui jav-eu jeq khoeqgeuf lar-eu, maqkhoeqgeuf nya-eu jeq-aq lavcawv-eu, maqlavcawv nya-aer yawdaef jeq-aq lavsaef-eu, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer aqyawf lar heu mae de. Erbav jawrgar lof-aer arlawr lof-aer nmr-aq, maqngeur-a. Maqngeur dur. Tiqpov navnav maeqtsoeq zawr dm muiq taq-awr nae, aqkuir nyiq kuir nae cancan khawf lar nya de. Maqsiq, tiqpov navnav nawq-euq armar paw jawr-eu ghaq-anr zmq nya-eu law maqsiq lawr. Nawr aqcawq-anr haw, aqcawq jir nawq-anr haw gar dur nga bu-aq. Nawr maqyanr nar, naef saqdaq nawq-anr zmq-anr nae aqcawq-anr khawf shuir lar nya maqsiq. Tsawq dawq-ir ma. Tsawq dzaq-ir ma. Tsawq-ir ma. De, teumirnae, yanr, haeq tiqkawv lof gui kar-eu, aqyawf-aq jaqmyawf-eu aqda pyeuf mae laer Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 44 tiq nyiq smr, aqyawf jaqmyawf myawf-eu-aq, aqyawf-euq lafkhoer pyeuf-eu lof-aer myawf-eu mae. Aqyawf-aq jaqmyawf myawf-eu ghaq pyeuf-awr jaqmyawf-eu aqda mae. Teumirnae aqdui jaqmyawf kharmyawf ngae, naef saqdaq-eu zaqle laer aer-eu jeq pyeuf-a. Jaqmyawf kharmyawf ngae, naef saqdaq-eu shaevdzeuf dovlar-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae aqduimaf iqbax yashar pyaeq nga. Ngar Miqyaer zaqma laer khaqmae aer-eu law hawr khawf, khaqmae aqyawf tiqbae nae jaqmyawf myawf shaw-euq nar, haeq ngar naef saqdaq-eu zaqle laer aer-eu jeq pyeuf-eu mirnae, jaqmyawf myawf-eu teu-aq, naef saqdaq-eu shaevdzeuf uqdzan aqghaer yawma hmq nga. Teumirnae Miqyaer-euq baoq baqdanae yawtsaq yawdawr nae jaqmyawf-anr ghaqler-awq. Aqmeq. De teumirnae, haeq naef saqdaq gar uqdzan aqjeq la aernar, jaqmyawf myawf lar-eu mae. Maqngeur-eu jeq-anr ngeur-eu lof-aer, ngeur-eu arcuiv aer-anr nae maqngeur-eu dawvmyaq-awr. Teumirnae, haeq gar ardanqbae sanqbof deuvma 3 deuvzaq 1 tiqkawv lof-aer guima arlawq. Tiq nyiq smr. Khoerngae, arlawr-aq, Miqyaer pyeuf-eu Ya've Miqyaer nae khar baetaq-euq mirtsaq-euq khoertav-euq jeqzaq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawganr zmqnya dzaeq-eu jeqzaq mae. Arlawr zaqmiq aqbur khoerghaq-anr narhaq-eu, Miqyaer aqdirma-aer yarkmr-euq lafkhoer khardaef-eu arbawr deuq-euq arsiq tiqsiq taqdzaq laer aer-eu mae lor. Khoerngae, zaqmiq aqbur khoerghaq arlawr khoermawr-anr aerkhof naeq-eu, Nganyaf yarkmr-euq lafkhoer daef-eu arbawr deuq-euq arsiq dzaqnya mae. Teumirnae, naef saqdaq arlawr lof-aer lar-awr nae maeqshi shuir lar nga, jaqmyawf myawf lar nga. Ardanq bae-eu jeq-aq hae, Miqyaer yarkmr-eu kmr daef-eu arbawr arsiq tiqsiq taqdzaq laer aer la lor. Tov nar bu Miqyaer nawq-anr maqgaq nga-iq. Miqyaer nawq-anr maq ghawqshaq maqgaq nga. Gaqlar nawr taqdzaq laer aqsurghaq aer la. Aerkhawf guiqlanq tiqhuiq-aer, erbav aqyawf tov maqngeur-a, tov maqngeur-a laer aerkhof nya nga. Yarkmr-anr arsiq-aq dzaqnya mae. De, naef saqdaq aqdui-anr binoeq lar-eu nuinoeq teu mae. Tiqghaq-iq ngaq-anr ghawqshaq maqgaq. Yawqghaq navluf ngaq-anr hawdoer-a. Yawqghaq navluf ngaq-anr aerdoer-a. Tiqghaq-iq ngaq-anr paw maqpyawq-a. Hae heulof-aer aerlar ngae, nuinoeq heulof-aer anrlar ngae yanr de. Nuinoeq heulof-aer anrlar ngae yanr-awq. Naef saqdaq tov aerlar ngae, zifdan ni ghae-awr nae aerkhof naeq-awq. Tiqghaq-iq maqgaq-eu laer maqngeur-a. Ngaq-euq cawq ngaq-anr gaq mae. Nawq-anr aqjeq myawflar luf la? Tiqghaq-iq nawq-anr maqgaq, tiqghaq-iq nawq-anr maqhaw nanr-a laer, naef saqdaq nawq-anr binoeq larluf la laq, bingaeq larluf la laq? Yawqghaq navluf nawq-anr bi-a, yawqghaq nawq-anr hawdoer-a, tiqghaq-iq nawq-anr maqhageuf naeqlaf laer, naef saqdaq nawq-anr aerdoer larluf la laq? Tov-aer nar, hae naef saqdaq maershuir tiqjeq mae de. Aerkhawf guiqlanq tiq huiq-aer, erbav heugar aerkhof nya. Teumirnae nawr aerkhof nya. Ngar noeq-aq, maqaer khof ni caevbyov lawnmr ghaq ja jar maqjawr. Naef saqdaq-anr pyaer ghaq nya mae laq? Maqpyaer ghaq nya. Hae, pyaer-eu mirnae aqjeq par pyeuflar nga deuvzaq smr. Aerkhawf, yarkmr-euq ghanrcae daef-eu arbawr khoerbawr-eu arsiq-anr nawnyaf maqya shir paq-aer taqdzaq taqtoeqciv laer Miqyaer aertaq-euq mae. Khoerngae arlawr, zaqmiq aqbur khoerghaq-anr aernaeq-eu, Nawnyaf aqdirma-aer yashir-eu maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, nawnyaf dzaq ngae nan myavnuiv panlar-awr, Miqyaer lof-aer durlar-eu uqtaf, nawnyaf yawmuiq yawdoer siqnya lar taef-a laer Miqyaer siqnya-eu mae. Hae teumirnae, naef saqdaq jaqmyawf myawf-eu haeqgar oeq jeq ngaq jeq mawrlar taef-a de. Yashir-eu maqngeur-a laer aernar aqjeq aermawf nya. Maqya shir-a, Miqyaer-aq yashir mae laer aertaq-eu, maqya shir-a. Teumirnae Miqyaer-euq dawq lavpar-eu mae. Miqyaer yawmuiq-a laer aertaq nar yawdoer-a, jawrnan ngae nan guiqlanq shar-eu tsaq mae nar, tiqghaq navnav jawrnan teu-aq uqduq tanqnymr bijawr-eu laer bae ngaq teu, tiqghaq navnav khoerbav muiq-anr jawr-a le-a lawq. Dawqdae gha gha jawr-a le-a lawq. Jawr paq-aer maqghae gar jawr-a le-a lawq. Aqjeq mirnae aernar aqyawfmaf hae tiqjeq maqngeur-a. Nar aqjeq laer par aer nga laer, myavnuiv panlar taef-a. Myavnuiv panlar-eu teu-aq, maqmuiq-eu pawdzer pan-ir-awr nae yawmuiq pawdzer daef-ir jeq pyeuf-a de. Irnov ir-anr ma jov nga laer, Miqyaer lof-aer durlar-eu mae. Jaqmyawf maershuir, Miqyaer lof-aer pyeuflar mae. Aerdawq gaqler nya laer pyeuflar mae laf? Maqpyeuflar-a de. Maqpyeuflar-eu taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer-euq shaevdzeuf bae-anr taq dzeur-aq, Miqyaer-euq shaevdzeuf bae-anr taq-eu khoer, Miqyaer lof-aer maqpyeuf maqdur myaq dzaeqlar-eu taef-aer maqngeur-eu, parbyov-ir-aq siq. Tsawrhaqzaq iqbax mr-euq mirnae, arlawq, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae kaq-ir-euq mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byov-ir-euq mae laer aermawf-eu mae. Arlawq, teumirnae Miqyaer lof-aer maqdur lar-aq, parbyov-ir-aq, yawmuiq yawdoer siqnya lar taef-a. Teu-aq, aqgeu jeq muiq-eu maqmuiq-eu yawqha dartsaev nya taef-a laer maershuir shuir-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae, dzawgeuf ardanq bae-eu jeq aqjeq-a laer uqshoe tiqkawv lof aer-eu khoer aqjeq-a laer, naef saqdaq jaqmyawf myawflar-eu mae. Haeq nymr pov-aq dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Naef saqdaq jaqmyawf myawflar-eu mae. Aqjeq ghae-eu myawflar lar aernar, iqbax bimr laer lawr. Nar, dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq haeq heu mae. Iqbax mr nar maqmuiq-eu jeq cantae le-eu mae laer sher. Iqbax mr nar maqmuiq-eu jeq cantae le-eu mae. Heu-aq Miqyaer yarkhaq dar-eu gar taq aer keuv siq de. Aerkhawf maqdar-eu minav aerkhawf cantae le-a. Nawq-euq nuima lafkhoer siqlar mae, maqmuiq-eu aqjeq cantae le nya laer. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof aertaq-euq Lormav deuvma 3 deuvzaq 23 tiq nyiq smr, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-awr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae kaq-ir taq-euq mae. De, noeqtaq nya ma laq? Naef saqdaq nae maershuir shuir-euq ngaq jeq tiqsiq taqdzaq aerlar laq? Maqya shir-a. Myavnuiv panlar taef-a. Miqyaer lof-aer durlar taef-a. Yawmuiq yawdoer tserpav nyalar taef-a. Haeq khoer-aq, naef saqdaq khoerlof myawf-euq mirnae, Miqyaer lof-aer maqdurlar-eu taef-aer maqngeur-eu, aqyawfnyaf Miqyaer-anr nae caevzaf caevzaf-aer par shaq mae. Aqjeq mirnae caevzaf-euq la? Aqjeq mirnae aqyawfnyaf Miqyaer-anr maqmawr peuq la? Hae, tiqkawv lof-aer guima arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 3 deuvzaq 6. Zaqmiq aqbur khoerghaq arbawr khoerbawr-anr dzaq-eu yawmuiq nga laer haw-awr, myavnuiv haw khawf yaler paq-aer ghae-eu nga laer haw-euq mae. Khoeruqtaf, arbawr-aq, tsawrhaqzaq-anr tsawrganr bi anrlar nya-eu mirnae, yaler paq-aer ghae nga laer haw-euq mae. Khoermirnae, aqyawf arbawr-euq arsiq pyav-awr dzaq-euq mae. Khoernar, aqyawf naeq-aer jawr-eu aqyawf-euq khaqdzerzaq-anr khawf bifnaeq-awr bidzaq-euq mae. Khoerngae, aqyawfnyaf-euq myavnuiv panlar-awr, yawqha-euq mawrdo nermyawvni ghae law hawr nya laer siqler-awr, aqyawfnyaf yawqha-euq gharduq siqguq arpaf nae dawqkaf guf-awr dm-euq mae. Myavnuiv panlar-eu-aq, maqmuiq-eu dzerdzaq-aer, arlawq, panlar-awr nae aqjeq aqjeq laer, aqyawfnyaf nermyawvni jawr nya. Khoermirnae, siqguq arpaf laer sher. Siqguq arpaf nae guf-awr nae dm ghoeq-eu laer laejae-eu mae laer taq-euq mae. Haeq gar hawsher, 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 16. Mirtsaq-euq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf, shiqshaq-eu nuikhanr, myavnuiv-euq nuikhanr hawr-eu daefzir-euq lafkhoer nuima huiq-eu heudeuq-aq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq maqngeur-a. Mirtsaq-anr nae dovlar-euq mae. Teumirnae, naef saqdaq maeqshi shuir ler-eu naeq-aer erbav haw ngae aqjeq-a laer, dzaq-eu yawmuiq nga laer aer-eu khoer-aq, shiqshaq-eu nuikhanr mae. Yawkuir dzaqmawf-eu hawkhawf yaler paq-aer ghae nga laer aer-eu khoer-aq, myavnuiv-euq nuikhanr mae. Tsawrganr bi anrlar nya-eu beu laer aer-eu khoer-aq, daefzir-euq lafkhoer nuima huiq-eu jeq. Haeq heu mae. Aqdui-anr aqjox-aer taflar aernar, nan-anr nae aqdui-euq shiqshaq jir mirtsaq-anr nae lar-eu heu, aqduimaf mirtsaq-anr nae yawqha mawrdo shiqshaq-anr nae lar-eu hawr-eu naef saqdaq khawf par zmq-eu aqjeq nga aernar, yawkuir pov, yawsar tov, yawkawr-aer geufmawf. Haeq heu mae. Erbav aqjeq ghae-eu coq-ir la laer aernar, yawkuir pov, yawsar tov, yawkawr-aer bi geufmawf-eu mirnae, Miqyaer aqdui heudeuq-anr bideuv ghaq mawf-a de. Teumirnae, mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr taqgaq laer, deuvzaq 15 hawr deuvzaq 17 lafkhoer aertaq. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr ghaqler maeqnaeq laf. Sanqpaq Yeqsur jir murjur bijur mae. Ardanq bae-eu jeq aqjeq-aq, khaqlo kaqmur lavpif-anr dzaq-awq aer-eu. Sanqpaq Yeqsur aqjeq laer khofnaeq-a, tsawrhaqzaq dzaqdzaq dawrdawr baqdanae taef daef nya maqngeur-a. Khoernar, uqduq tanqnymr nymrma khoertav sheuqdav le-awr nae, tsawrgaq ghae-awq. Mqtav ghaqkhaer nawq-anr ciqlar taef-a. Maqbi gar narlar ni. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Miqyaer-anr taqtser mr-awr taqlawq haw. Khoernar, arsaq saq-ir ma. Naef saqdaq aer mae, Yeqsur-or, haeq ngar uqduq tanq-awq. Ngar mirtsaq tanqkhawr dawqtawvluf bifnaeq ma. Aqyawf mirtsaq tanqkhawr dawqtawvluf bifnaeq nya mae laq? Maqbifnaeq nya. Aqyawf maqngeur beu, Miqyaer-euq beu jaqmyawf par bifnaeq nya lawr hawrkhawf, tiq meuq navnav tiq khanq navnav bifnaeq-eu law maqsiq, tiq yamq lafkhoer. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aqjeq-a, caev, naef saqdaq nawr, Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq. Teumirnae naef saqdaq murjur jurlar ngae, lavtsoeq-awq, taeq-awq, caev-awq. Arlawq, de teumirnae tiqjeq navnav naef saqdaq nga laer siqnya nar ya taeq-a. Tiqjeq navnav caev paq ghae nar ya caev-a. Nuima paerlar nya. Maqngeur nar murjur jur-eu jeq-anr maqghaqler luf nya. Aqduimaf-anr naef saqdaq siqnya. Nawq-euq lafkhoer aqjeq-euq maerjuir anr-a laer, maerjuir laer aer sher. Maerjuir teu-aq nuikhanr aqdui geufmawf-eu jeq nga. Yawqgar maerjuir-eu kuvseuq anr nae, naef saqdaq jir aqyawf-euq murjur-eu kuvseuq yur nae, ngaq jeq jeq-eu lof-aer lawr, bi ghae laf-awr nae, aqyawf-euq maerjuir, aqyawf-euq murjur khoer, aqdui-euq maerjuir gheu ngeuq-eu taf nar haeq heu nga. Naef saqdaq-anr tawvler-euq erbav arsiq pyav-awr nae dzaq-eu. Teumirnae nawq-euq maerjuir aqjeq anr gar naef saqdaq bawqtov siqnya de. Nawq-anr aqjeq nae murjur jur paq nga. Teumirnae yayanr-eu mae. Deuvma 3 deuvzaq 8 tiqkawv lof-aer, khoerngae nan uqcif mqshmr shmr le ngae, aqyawfnyaf Miqyaer pyeuf-eu yave Miqyaer yarkmr-eu lafkhoer can-eu tersar-anr yagaq-euq mae. Aqdaq hawr-eu aqyawf-euq miqzaq, Miqyaer pyeuf-eu yave Miqyaer-euq myavpyawq-anr maqya mawrni, yarkmr-euq lafkhoer daef-eu arbawr deuq-euq ghanrcae caevzaf taq-euq mae. Khoerngae, Miqyaer pyeuf-eu yave Miqyaer Aqdaq-anr kur-awr nae narhaq-eu, Nawr aqgar jawrle. Khoerngae, Aqdaq aer-eu, Ngar noeqmyawfni ghaeluf-eu mirnae, yarkmr-euq lafkhoer nawq-euq tersar yagaq ngae guv-awr ngar caevzaf-eu ma. Nawr aqgeu gar jawr-eu le. Miqyaer Aqdaq hawr iqbax aqgeu gar jawrlar laer maqsiq nya la laq? Miqyaer siqnya mae de. Miqyaer mawrluf-a. Aerkhawf, aqdui mae. Aqgeu gar jawrluf le laer maqsiq duq nar, aqgeu gar ya ghofler la laer maqsiq nya-eu mirnae, maqsiq nawr tiqjeqpaq lavzaf taq le la? Tiqgar paw caevzaf luf le la? Tiqjeqpaq zaftaq-eu laer laejae luf le la? Miqyaer nawq-anr povluf mae de. Nawq-anr ghawqshaq gaq mae. Nawq naeq-aer cawqpar cawqmawf mae. Miqyaer aqdui naeq-aer cawqcawq luf mae. Aqdui-anr povluf mae. Deuvma 3 deuvzaq 11. Khoerngae Miqyaer aer-eu, Nawr nermyawvni ghaeluf nga laer aqsurghaq nawq-anr aernaeq laf-eu la? Ngaq nae nawq-anr taqdzaq laer dawq bif-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq nawr dzaq-eu le lor. Khoerngae, Aqdaq aer-eu, Nawq nae ngaq naeq-aer bijawr-eu laer bifnaeq laf-euq zaqmiq aqbur khoerghaq, arbawr khoerbawr-euq arsiq ngaq-anr bifnaeq laf-eu mirnae ngar dzaq-eu ma. Khoerngae, Miqyaer pyeuf-eu yave Miqyaer zaqmiq aqbur khoerghaq-anr aer-eu, Nawr aqjeq mirnae khoerlof-aer mr-euq le? Khoerngae, zaqmiq aqbur khoerghaq aer-eu, Arlawr khoermawr, ngaq-anr maershuir shuir-eu mirnae ngar dzaq-eu ma. Pov ngaejawr-aq, Miqyaer Aqdaq-anr narhaq ngae, Aqdaq aqsurghaq-anr daeqlaef nya. Erbav guq mae. Erbav-anr narhaq ngae, Erbav aqsurghaq-anr daeqlaef nya. Teumirnae, daeqlaef-eu heujir iqbax-euq arsiq tiqjeq nga. Iqbax-euq maeqnan cantae lar-eu. Teumirnae, daeqlaef-eu tsawrhaq-euq lafkhoer aqjeq anrluf nga laer toeqmaeq naeqlaf nga. Iqbax tiqjeq nav-anr nae zaftaq-eu laer laejae luf-eu nga laer mawrlar-eu mae arlawq. Hae, iqbax aqjeq la? Iqbax laer aer-eu teu-aq, aqjeq la laer maqaer minav-aer, iqbax baqdanae aqjeq pyeuflar la laer heu smr dawq bi noeqtaq mawf nya de. Iqbax nawr maqir mawf-eu gar bi ir naeqlaf-euq mae laer sher. Yawqghaq navluf de, iqbax ngar maqir mawf gar bi ir naeqlaf-euq mae. Hae, heu dzaq-eu baqdanae Eqdeq yarkmr nae yadov ir-aq, aqyawfnyaf maqdov ir mawf-a. Aerkhawf ni-euq dar-awr nae yadov ir mae. Teumirnae, iqbax maeqnan aqjeq cantae le la laer aernar, iqbax-aq nawr maqir mawf gar ya ir-a de. Nawr maqir mawf gar keuvni ya ir keuv-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, iqbax-aq nawr maqjawr mawf-eu gar yajawr-a. Smr jeq tiqjeq-aq, iqbax-aq nawr maqbif mawf-eu arpoeq yabif-a. Hae, heu smr jeq de, maqir mawf gar ya ir-awr, maqjawr mawf gar yajawr, nawr maqbif mawf-eu arpoeq, zawr poeq-eu arpoeq, zawr khav-eu arpoeq yabif-a, maqbif coer gar keuvni. Teumirnae, de, iqbax baqdanae aqjeq pyeuflar la laer aernar, hae, nawr maqir mawf gar ya ir-a. Maqjawr mawf gar yajawr-a. Nawr jawr mawf gar maqya jawr-a. Tiqdzer dzaq-ir aernar, nawr maqbif mawf-eu arpoeq keuvni yabif-a. Hae, aqyawfnyaf heulof dzaq-eu baqdanae aqjeq pyeuflar-a. Hae, heu nymq-mr nyiq jeq tiqjeq-anr dzaw aerluf le de. Ardanq bae-eu jeq aqjeq-a laer, naef saqdaq jaqmyawf myawflar-eu mae. Aqjeq laer myawflar la laer aernar, iqbax bimr-eu laer. Nyiq jeq tiqjeq dzawgeuf jeq aqjeq-a laer, iqbax mr nar maqmuiq-eu jeq cantae le-eu mae. Hae, aqyawfnyaf-euq maeqnan aqjeq cantae le laq? Shafdawr-eu jeq. Arlawq, dm ghoeq-eu laer laejae, siqguq arpaf tseuv-awr nae guq tmr-awr nae narcaev zaf-eu nyiq jeq tiqjeq guv-eu jeq anrlar-euq mae. Yawlaeq mae laer siqler-awr nae, teumirnae shafdawr-eu jeq hawr guv-eu jeq nawr anrluf le laq? Shafdawr-eu jeq hawr guv-eu jeq heu-aq, iqbax-eu arsiq mae de. Hae, aqyawfnyaf iqbax maqanr lar-eu siq khoer-aq, Miqyaer-euq maeqshi khaqduq ni yawduq baw-awr jawr peuq-a. Maqguv-a, maqshafdawr-a. Tiq ghaq tirghaq maeqshi iqbax-aq, daeqlaef-eu jeq bidov lar mae. Uqshoe aer-eu lof-aer, Aqdaq Erbav-anr daeqlaef, Erbav-aq, arlawr-anr daeqlaef. Iqbax-aq, laqkhaq maqcaer ni bipyeuf ir-eu mae. Eqdeq laer aernar, laqkhaq caer-eu laer aermawf-aq, laqkhaq caer caer jawr-eu khoer, laqkhaq caer mae laf heu ngae, caevzaf ngae laqkhaq caer mae laf? Laqkhaq maqpar caer-a. Laqkhaq caer-eu jeq byov ir-eu mae. Yawduq baw-eu jeq byov ir-eu mae. Laqkhaq maqpar caer-a. Maqza-eu mqtav jav-eu jeq byov ir mae. Miqyaer lof-aer maqdur lar. Miqyaer lof-aer maqdur lar-eu uqtaf, Miqyaer lof-aer dur-eu khoer byov ir-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byov ir-aq, haeq teu maqmuiq-eu jeq cantae le-eu aer-eu de. Iqbax laer aqjeq la aernar, beulaeq-eu laer aermawf mae. Miqyaer nae arpyar daqtaq gar arlawq, ตั้งเป้าไว้ Zanr mrbanq-eu, yawlaeq smrlaeq, noeqlaeq ngaeqlaeq mrlaeq laer sher. Laeq maqlaeq-eu laer aqjeq nae dar-eu aernar, Miqyaer-euq dawq-anr tsaq mae laq? Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq nar-aq khoer mae yawlaeq. Puiq-eu, muir-eu, arlawq. Yawmuiq mae laer siqnya-eu khawf maqmr-eu haeq teu mae iqbax. De teumirnae, iqbax aqjeq la aernar, maqir mawf gar ya ir, maqjawr mawf gar ya jawr, arpoeq maqbif mawf gar keuv ya bif-awr, maqmuiq-eu ghawqmya jeq cantae le-eu mrbanq mrlaeq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, aqdui iqbax laer aer-eu zaqkhav taqgeuf-ir. Iqbax laer aer-eu heujeq-anr yadeuv ghaq nya. Teumirnae dzawgeuf smr jeq tiqjeq ir ma. Dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq laer, naef saqdaq jaqmyawf myawf lar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, iqbax mr nar maqmuiq-eu jeq cantae le-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer iqbax-anr yarkhaq dar-eu mae. Aerdawq maqgaq ler, maqtsaq-eu jeq mr, maqmuiq-eu jeq taqmr laer aer-eu jeq mr nar, Miqyaer-aq yawshawr mirnae maqmuiq-eu jeq-anr maqhageuf nya, maqshawr-eu jeq-anr maqhageuf-a de. Lormav deuvma 6 deuvzaq 23 aer-eu, iqbax mr-euq mirnae za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae laer aertaq-euq mae. De teumirnae, Miqyaer yarkhaq dar-eu mae. Shir-eu laer aer-eu teudawq-aq, dawqtsuif, marmarni dawqtsuif, huiqdzaeq dzaeq-eu dawqtsuif aqjeq la aernar, ghawq ir-eu laer aermawf-a de. Tsawrhaq shir-eu teu shir byov mae laq? Maqshir byov-a de. Tsawrhaq-euq saflar-aq, shir nar irduq nyiq gar jav. Mqtav mirkhanq, Yeqsur jan-eu tsawrhaq deuq, maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq shiqbuir lanma. Teumirnae ghawq ir-euq laer aermawf nga. Teumirnae iqbax mr-eu mirnae za-eu arpoeq-aq yaghawq ir-eu mae. De, aqjeq jeq ghawq ir la laer aernar, nymq mr nae ya awq-aer ya aernar, tiq, yawqhar yawqha ghawq ir-aq, yawqhar yawqha nuima maqsar-eu guv-eu shafdawr-eu khoer, yawqhar yawqha ghawq ir-euq jeq pyeuf-a. Yawqhar yawqha caeq-eu, yawqhar yawqha maqtsaq maqdzoer ler-eu. Nyiq, aqcawq-anr nae ghawq ir-aq, tiq ghaq tirghaq aqdaq erbav maqpar tsaq maqpar dzoer lerni tiq ghaq tirghaq daeqlaef. Smr, boeqboeq luvluv, arlawq, arhu arnan lof-aer yawawq yawsar yawmuiq yawsar-aer maqpar-aer daefnya jawrnya ni, iqnan nargawr pyeuflar nga lawr. Oe, Miqyaer-anr nae ghawq ir-euq, Eqdeq yarkmr nae yadov ir-awr arhu arnan lof-aer Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni maqpar cawq nya. Teumirnae, hae, Miqyaer iqbax-anr yarkhaq dar-eu, shir-eu jeq keuvle-eu mae, ghawq ir-eu jeq, arlawq. Deuvzaq 14 tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Khoermirnae, Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer arlawr khoermanr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr khoerlof-aer mr-euq mirnae, jeqzaq yawzan dawqtawvluf hawr-eu, bawrtsanq-eu jeqzaq dawqtawvluf navmaqtser, yaqkhaer yaq-eu gar yadaq taef-a. Nawr khardaef-eu maqshir tiqzir, mirtsaq dzaqdzaq-aer, uqma nae joejoe-aer yacan taef-a. Nawr hawr-eu zaqmiq aqbur yawkaq tiq ghaq tirghaq muirni ngar janr ma. Nawq-euq aryoeq hawr-eu zaqmiq aqbur-euq aryoeq yawkaq khawf, tiq ghaq tirghaq muirni ngar janr ma. Zaqmiq aqbur-euq aryoeq nawq-euq uqduq-anr lavnar-awr, nawr aqyawf-euq aqkuir kuirnoeq-anr lavnar taef-a. Teumirnae arlawr-anr yarkhaq dar-eu mae. Maqsiq tiqghaq navnav aer-eu-aq, maqsiq heugar yarkhaq maqdar-eu siq khoer-aq, arlawr lawr. Aqdanr tsof-awr zaw, aqkuir tsof-awr nae can-euq law maqsiq laer khawf aer-eu deuq khawf jawr-a. Aqjox law hawr khawfni, haeq heu baqdanae aqjeq-a laer, joejoe-aer ya can, mirtsaq dzaqdzaq-aer can. Hawr nae zaqmiq aqbur-euq aryoeq-anr laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq mawf-a de. Tsawrhaqzaq laer aernar, zaqmiq aqbur aryoeq laer aernya paq-aer-aq, zaqyo aqli aryoeq maqanr-aq, Sanqpaq Yeqsur tiqghaq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr muir taef-a, Sanqpaq Yeqsur-anr yadeuv taef-a, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr ghaqler taef-a, nawr naef saqdaq, nawr Yeqsur-anr lavnar, lavtanq lavnar, Yeqsur nawq-euq uqduq-anr nawq pyaev taef-a, nawq-anr ghaqler taef-a. Tserkhof, Miqyaer zaqmiq aqbur khoerghaq-anr aernaeq-eu, Nawr aqnyir piluf ngae, ngar nawq-anr shaqzanq binaf dzaeqlar-awr, nawr nar duidui-eu lafkhoer zaq ya ciq taef-a. Nawr nawq-euq khaqdzerzaq-anr nawq-euq nuikhanr bigeuf mawf-eu khawf, nawq-euq khaqdzerzaq nawq-anr uvlanr taef-a. Heu tiqdzer tsaq-aer nar yaqkhaer yaq gar dur law hawrkhawf, Miqyaer bi dzawgeuf-eu jeq arsiq pyav dzaq ngae lawr. Zaqmiq aqbur ardzaeq-aer kawr-aq, yawkuir pov, yawsar tov, yawkawr-aer geufmawf. Aqyawf khaqdzerzaq-anr maqbawq dzaq, Miqyaer-euq dawq-anr maqnoeq mawrni janr-eu mirnae, aqkar nar, teulof-aer maqpar yalaeq-ir ni, nawq-euq nuikhanr taef-aer maqgeuf ni, khaqdzerzaq naeq-aer bawqbawq-awr khaqdzerzaq uqmov yawmuiq-aer jawr. 17, khoernar, Miqyaer Aqdaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr nawq-euq miqzaq-euq tersar-anr narhaq-awr, nawr arbawr heubawr-anr-euq arsiq taq pyav dzaq laer ngaq nae dawq biftaq-euq heubawr-euq arsiq pyav dzaq-eu mirnae, nawq-euq baqdanae mirtsaq yaqkhaer yaq-eu gar yadaq taef-a. Nawr maqshir tiqzir mirtsaq-anr shaqshaq zanqzanq-aer mr-eu lafkhoer yadzaq taef-a. Haeq heugar hawsher Miqyaer yarkhaq dar-eu khawf ghawqshaq gaq gar, dawrcoeni tsawrhaq-anr yarkhaq dar-awr nae bishir dartsaev-eu, deuvsaef dzae-eu, lavbyov dzae-eu maqngeur-eu, mirtsaq-anr yarkhaq dar nga. Mirtsaq tanqkhawr nae yarkhaq, mirtsaq tanqkhawr aqgan daeflar-awr mr ngae, yawshaq yadzaq-eu khoer-aq maqawq-eu mirtsaq-anr yaqkhaer yaq-eu aqjeq mirnae laer, iqbax mr nar maqmuiq-eu jeq can te ler-awr, iqbax-anr Miqyaer yarkhaq dar-eu mae. De, Miqyaer nae yarkhaq dar-eu yawkawr kawr ya haw nar, arlawr mawr nga laer mar-iq, naef saqdaq mirtsaq-anr dzoeqdzoeq-aer ya can-awr, aryoeq-anr guirdeuv yadeuv taef-a. Sanqpaq Yeqsur nae Miqyaer tsawrhaq-anr teumirnae, iqnan naef saqdaq muirluf-eu teu-aq, yarkhaq dar-eu tiqjeq pyeuf-a. Aqdui-anr lavcoeq-eu, aerkhawf aqdui Miqyaer-anr ghoe, Sanqpaq Yeqsur-eu tsawrmyanr ghoe nar ghaqler ma. Aqmeq. Yeqsur ghaqler mae. Zaqmiq aqbur ghaq-aq, zaqciq zaqcu mr ngae maqawq-eu hawr-eu, ardanq bae-awr nae tiqpov taef-aer maqya shir-aq. Aerkhawf, nar-eu gawr-eu bawlar-awr nae shir-eu aryamq jav. Zaqyo aqli-aq, aqgan daef-eu mirtsaq-anr yamr dzaq, arsaq saqlar ngae-aq yashir-eu. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr-aq, nar-awr gawr-eu shir-eu jeq keuvle mae. Iqbax maqjav lar-euq khoer-aq, Miqyaer daef-eu jeq bif-eu, daef-eu zir bif-eu arbawr tiq bawr par jav mae. Arlawq, khoerbawr baqdanae li-eu maqbaw ni mqmaq maqbyav yawzir daef-eu tiqnan keuvlar ngae, aqdui khoerbawr-anr yapyav dzaq mae laer panmaeq. Mirtsaq tanqkhawr-anr aqgan bawduv javlar. Arlawq, teumirnae Miqyaer iqbax-anr yarkhaq dar mae laer sheq. De khoerjeq laeq-ir ngae, laeqbymr tawf. Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae aryamq bif-eu Miqyaer mae. Aerlaw hawrkhawf, maqtsaq-eu jeq-aq maqtsaq laer Miqyaer yarkhaq yadar de. Nymrpov oeq jeq tiqjeq ir ma. Miqyaer yarkhaq dar ngae ghawqshaq gaq-eu mae laer sher. Hae nymq-mr aqduimaf Miqyaer coq-ir-euq tsawrhaq-anr bibuq ir-eu Miqyaer mae laer tafler-awr nae dzawgeuf-eu dzeurlaf-eu smr jeq aqjeq jeq-a laer tiqpov paq-aer ma. Ardanqbae jeq aqjeq-a laer, naef saqdaq jaqmyawf myawflar-eu mae. Iqbax bimr-eu laer. Nyiq, iqbax mr nar maqmuiq-eu jeq cantae le-eu mae. Smr, Miqyaer iqbax-anr yarkhaq dar-eu mae. Narhae, Miqyaer iqbax-anr yarkhaq dar ngae aqjeq nga laer, ghawqshaq gaq-eu mae. Miqyaer yarkhaq dar ngae aqjox ghawqshaq gaq-eu mawrlar la laer, Lormav deuvma 2 deuvzaq 4 tiq 2 3, Nawr noeqpov noeqpar lar nyani, Miqyaer-euq yawmuiq jeq nawq-anr sheuqghae luf nga laer nawr maqsiq nya-eu le lor. Nawmaf aer-eu mirtsaq khoertav nae zanr dzaeqdzaeq-eu arnan aqgeu nan jeq-aq, ngar noeq-a haeq heu nan mae. Tsawrhaqzaq coq-ir ngae nan. Tsawrhaqzaq coq-ir ngae nan. Aqduimaf tsawrhaqzaq COVID 19 heu dovlar-euq maeqhu-aq, heunav nav-aer mirkhanq khanqlan ni piqtaeq taq-eu maqmawr haw-aq. Aerkhawf, teu yawdoer nga laer aer-eu haeq heugar, tsawrhaqzaq coq-ir ngae. Tiqpov, aqlizaq laqbui, laqbuizaq aqlizaq tiq ghaq lawr. Erbav nae arsiq pyavdzaq-eu garkawv, arlawr nae maershuir shuir-awr nae-euq pyavdzaq-eu garkawv yagaq-awr nae, laqbuizaq aqlizaq heughaq-aer nga jeq. Aqdaq teu laqbuiq lawnmr-aq, tov maqshaq-eu beu. Laqbuiq lawnmr-aq, tsawrhaqzaq maqcoq-ir beu. Nar saqlaqma nae narhaq, aqjeq mirnae li-eu aernar, or laqbuiq-aq, arsiq-anr navmaqtser arlawr dzaq-eu mirnae, arlawr dzaq kuir mirnae, arsiq maqdzaq ni arlawr nyaef-anr nae taeqba-anr nae dzaq-eu beu teumirnae garkawv mqpar dovlar laer nae nga. Deuvzaq 18 tiq nyiq smr, mirtsaq nawq-euq gharduq aqgan bawduv hawr-eu yarsaq ghawqkhaq daeflar-awr, nawr-aq daega-euq sanqlanq ghawqdar deuq yadzaq taef-a. Or, bidzaq mir-a arlawq. Yashaq nga, aerkhawf ni yadzaq nga. 19. Nawr-aq mirtsaq-anr nae dovlar-euq lof-aer, mirtsaq-anr maqghof khof-ir-euq khoerkeuvni, myavpyawq-anr kuqpyur ju ni mr-eu lafkhoer dzaq-eu jeq yadzaq taef-a. Nawr-aq mirtsaq pyeuf-eu mirnae, mirtsaq parya pyeuf khof-ir mae. Teumirnae, yaerbof lafkhoer mirtsaq mirtsaq laer aer ngae tsawrhaq-anr aermawf-a de. Tsawrhaq-anr aer ngae, tsawrhaq-anr laer aer ngae, mirtsaqzaq laer aertaq-euq mae lawr. Teumirnae, aqjeq mirnae mirtsaqzaq laer aernya laq? Mirtsaq yur nae bae-euq mirnae, mirtsaq-anr cancan-aer daef-eu mirnae, mirtsaq-anr nae daefdov lar-eu jeq dzaqdzaq-aer daef-eu mirnae, shir nar aqgar duqpanq-ir dzaq, mirtsaq-anr. Teumirnae mirtsaqzaq laer kur-eu tsaq mir-a arlawq. De teumirnae Heqbyaer dawq khawf tov-a. Aqdaq laer aernar, tsawrhaq laer aermawf-eu taef-aer maqngeur, mirtsaq mirner laer khawf aermawf-a. Teumirnae, haeq teu mae, maerjuir juir-eu, yawkuir pov yawsar tov yawkawr-aer geufmawf-eu teu Miqyaer nae oe maqngeur-a. Mirtsaq-anr nae lar-aq aernar, haeq heugar aqdui-euq nuikhanr nae lar-aq laer yayanr-a laer. Teumirnae, Miqyaer-eu yarkhaq dar mae. Aerlaw hawrkhawf tiqdzer dzaq aernar, bimr dzaq, bi ghawqdawr, bidaef ma, bijawr ma laer Miqyaer aryamq bif-eu mae. Khoerngae, deuvzaq 20 de. Khoerngae, Aqdaq aqyawf-euq miqzaq-anr Erbav laer myanrnaeq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, khardaef-eu tsawrhaqzaq dawqtawvluf-eu aqma maqdzanr mae. Khoernar, Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer, Aqdaq hawr-eu aqyawf-euq miqzaq-anr bawkhov nae maeqtsoeq gufnaeq-awr bidm-euq mae. Ardanqbae ngae aqyawfnyaf aqjeq guf-awr nae dm laf laer? Aqjeq arpaf laer? Siqguq, guq laer anr mir-a lawr. Iqbax guq lar-euq, guq dzaq lar-eu jeq cantae le-eu mirnae siqguq arpaf. Aerkhawf siqguq arpaf khoer aqjeq aermawf laf aernar, tsawrhaq-euq ghaq-anr ghoe-awr nae, tsawrhaq-euq zanr-anr aermawf nga. Tsawrhaq-euq zanr-anr ghoe-awr nae iqbax-anr daeqkaq-eu laer ghae-eu. Aerkhawf, Miqyaer zanr aqjeq nga. Miqyaer-euq zanr-aq bawkhov-eu zanr-a. Nar bawkhov-eu teu aqgar nae yurlaf-ir nga. Aqbawr nae tseuv-euq durlaf? Maqngeur-a. Jeqzaq yasaef-a, bawkhov maqza-eu siq khoer. Aqjeq-anr toeqmaeq la aernar, yawrzaq-anr toeqmaeq-a. Shiq yasaef dov gar, shiq saefdov-awr nae lawr nae, shiq nae daeqkaq, bawkhov nae daeqkaq-eu heu-aq, Kalizaq-eu zanr le. Zif-eu gmq-eu arlawq, arpaf lof-aer tiqkhaeq larkhaeq taef-aer nantsar khavlar nar kov-ir-awr nae cawv-ir-eu maqngeur. Teumirnae haeq heugar mawrlar nga laq? Miqyaer yarkhaq dar-eu khawf, Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq-eu lavcawv-eu lavsaef-eu laer maqngeur. Naef saqdaq lawnmr maqsiq, bawkhov, jeqzaq bawkhov bidm-eu maqngeur-eu. Arpaf dmluf-eu gar, gheudzae naeq naeq-aer khaeqnaeq-eu law maqsiq, uirnaeq-eu law maqsiq, naqgha naeq-eu law maqsiq. Aerkhawf Miqyaer-aq, teunav maqtser zif-eu, teunav maqtser muiq-eu, teunav maqtser gmq-eu, maeqtsoeq bidm nya bur-or, maeqtsoeq bidm nya le-or. Teumirnae nawq-euq iqbax, aqdui-euq iqbax khawfni-euq Sanqpaq Yeqsur-euq bawkhov, Sanqpaq Yeqsur-euq tsaq-awr dawr-eu jeq laer kur nga. Arlawq, khoernae bidm naeqlaf mawf-eu mae aqdui-anr. Hae, arlawq, siqguq arpaf-eu gharduq bawkhov bidm-euq mae. Yawrzaq saef-awr nae, nar heu aqjeq-anr toeqmaeq mawf laf? Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq mawf-eu mae. Heqbyaer deuvma 9 deuvzaq 22, 1, 2, 3, zanrdawq aertaq-euq lof-aer nar, yawqjeq navluf aerghaqni shiq nae yashawr-eu mae. Shiq dov-eu jeq maqjav nar, iqbax pyaeq-eu jeq maqjav. Teumirnae bawkhov laer aer ngae, bawkhov navmaqtser-aq shiq-anr par toeqmaeq nga. Aermawf-aq, ngar iqbax pyaeq ma de, ngar nawq-eu iqbax tsiqshawr ma de, ngar nawq-eu iqbax maqpar noeqtaq ma de, ngar nawq-anr ghawqshaq gaq ma. Aqkar nar taqpar guv lawq, aqkar nar taqpar shafdawr lawq, aqkar nar taqpar caevzaq lawq, ghoflar-awq bur-awr, ghoflar le-awr, ghoflar-awq ngaq nae cawqcawq lar-awq laer Miqyaer tsawrhaqzaq-anr nae cawqcawq mawf-eu gar toeqmaeq-eu mae. Arlawq, teumirnae teu-aq, Miqyaer iqbax-anr yarkhaq dar mae. Smr jeq tiqjeq. Aerkhawf oeq jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer yarkhaq dar ngae ghawqshaq gar-eu mawrlar-eu mae. Arlawq, deuvzaq 22, khoerngae Ya've Miqyaer aer-eu, Hawsher, tsawrhaq heughaq aqduimaf-anr nae tiq ghaq-anr durlar-awr, yawmuiq yawdoer siqnya lar-euq nga. Nymq-mr povjawr-aq, aqyawf aqlaf cawqja-awr, daef-eu jeq bif-eu arbawr-euq arsiq-anr pyavdzaq-awr, shir-eu maqbaw ni daef-eu bawr. Haesher, yarkmr bi daefdov-ir-euq khoer-aq, Miqyaer yawdoer janr-eu maqngeur-a de. Miqyaer yawmuiq janr-a. Aqjeq mirnae, Miqyaer yarkmr nae Aqdaq hawr Erbav-anr maqbi dov-ir lawnmr-aq, yarkmr-euq lafkhoer jawr lawnmr nar, aqjeq laer, daef-eu jeq bif-eu arbawr arsiq pyav-awr nae dzaq nar, aqyawfnyaf li-eu maqbaw ni, tsaq-eu maqbaw ni, iqbax pyaeq-eu jeq maqza nya. Iqbax pyaeq-eu jeq maqza nya. Aqyawfnyaf iqbax nafnaf-aer guqdzaq larlar-aer, nuiguv-eu lafkhoer, shafdawr-eu lafkhoer, noeqshaq-eu lafkhoer, caevzaf-eu lafkhoer yawdaef yadaef-a. Aerkhawf, Miqyaer aqyawfnyaf-anr guv-eu lafkhoer maqbi daefmawf-eu mirnae bi irdov. Shafdawr-eu lafkhoer maqbi daefmawf-eu mirnae bi irdov. Teumirnae, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu haeq heugar mawrlar-eu mae. Miqyaer aqyawf tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu garma laeqhmq taq-eu guiqlanq dawq maeqnaeq-eu gharduq. Khoermirnae, Ya've Miqyaer aqyawf-anr Eqdeq yarkmr-anr nae bidov-ir-awr, aqyawf-anr taedov laf-euq mirtsaq-anr, aqyawf-anr taedov laf-euq mirtsaq-anr bi kadzaq bi kadawr-ir-euq mae. Khoernar, tsawrhaq khoerghaq-anr taedov ghae-euq mae. Khoeruqtaf, daef-eu jeq bif-eu arbawr daef-eu gar ir-eu garma-anr bi lofpir-eu gharduq, Eqdeq yarkmr-euq nanrma dovkhaeq paw Jeqlurbeq hawr-eu miqdzaq dov-eu yawqpaw navluf pyawr nya-eu micaer nae biluf-eu mae. Arlawq, aqjeq mirnae teukhawf Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq pyeuf mae de. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr nuima paer-eu, nuima dav-eu, nuima baw-eu mirnae maqngeur-a. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, kakhof-eu jeq biza mawf-eu mirnae, teumirnae Miqyaer maqmuiq-eu jeq khoer lafkhoer maqbi daefni kakhof-eu jeq laeqhmq-eu jeq mirnae ghawqshaq gaq-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer nae ghawqshaq gaq-eu aqjox mawrlar nga aernar, tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, tiqpov taef-aer maqshir-aer jeqzaq bishir dan-euq mae. Arlawq, yawr zaqsaef-eu aqdui-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur bishir dan-euq mae. Mirtsaq-anr yarkhaq yaqkhaer yaqdan-euq mae, yarkhaq dar dan-euq mae. Tsawrhaq-anr maqngeur-eu, Eqdeq yarkmr-anr nae bidov ir-euq khoer-aq, aqjeq laer bibuq ir-eu gharduq mae. Bishir-eu gharduq khaeq-eu maqngeur-a. Arpaf-eu gharduq jeqzaq-eu bawkhov bidm-euq mae. Ngaq, tsawrhaqzaq coq ir-euq khawf, bibuq ir-eu garma laeqhmq taq-euq mae. Deq teumirnae, Miqyaer yarkhaq dar ngae, ghawqshaq gaq-eu jeq mawrlar-eu mae. Deq teumirnae, Miqyaer-aq lavcawv-eu laer maqjanr-a. Khoerjeq lawr, aqdui gardzaq garkawv javlar ngae, gardzaq shawq-eu ngaq tiv jav de. Nyiq ghaq yawkaq maqtsaq ngae, nyiq ghaq taef-aer ja tsaq-awq. Ardanqbae jeq nyiq jeq tiqjeq-aq, tsawrkaq tiq ghaq paq sheuq-awr, smq tiv tiqtiv-aq, aqyuif aqtsu baqmaf heumyav ghaq nae, oeq tiv tiqtiv-aq, baqmaf baqmur nae, haer heu dawqtawvluf bimuiq lar-eu bipar lar-eu gharduq, bibuq ir-eu gharduq cawba-eu jeq pyeufle. Aerkhawf, arsaq saqlar ngae maqhageuf naeq nar, lafnyir taedov laer yaerbof lafkhoer aertaq, lafnyir taedov-eu teu khawf, binoeq pov binoeq par, Miqyaer jawr paw bi ghoflar-eu gharduq, aqyawf-anr zakhof ni gharduq, lavtsaq-eu jeq, gardzaq garkawv shawq-eu jeq yabi pyeuf mae. Teumirnae Miqyaer yarkhaq dar ngae, deuvsaef dzae-eu, lavbyov-eu, sivbyov-eu laer khoerlof maqngeur-a. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq anr gar hawmawr nya lar. Nymrpov arsaq saq hmq-anr ir ma. Arsaq saq hmq aqjeq nga laer aernar, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu mirnae guiqlanq dawq bifnaeq laf-euq mae. Miqyaer guiqlanq dawq bifnaeq laf-euq mae laer sher. Guiqlanq dawqmaeq baebae-eu-aq, Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq-anr maqngeur-a de. Haeq heugar nga. Ardanqbae-eu sanqbof lafkhoer, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 3 deuvzaq 15 teu nga. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq baebae naeqlaf-eu tiqkawv lof geuvma tiq nyiq smr, nawq-euq aryoeq hawr-eu zaqmiq aqbur-euq aryoeq yawkaq tiq ghaq tirghaq muirni ngar janr ma. Zaqmiq aqbur-euq aryoeq nawq-euq uqduq-anr lavnar-awr, nawr aqyawf-euq aqkuir kuirnuiv-anr lavnar taef-a. Heu-aq Miqyaer nae arlawr yarkhaq dar ngae aernaeq-eu nga. Arlawr-or, nawq-euq aryoeq deuq zaqmiq aqbur-euq aryoeq deuq-anr muir-awr, zaqmiq aqbur-eu aryoeq Miqyaer-euq tsawrhaq, Kalizaq, Miqyaer-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae kurtaq-eu deuq, nawq-euq uqduq-anr nawq pyaevlar taef-a. Teumirnae, naef saqdaq khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer ardanqbae ngae nae iqnan keuvni mrluf-eu aerlaw hawrkhawf, Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr nae ghofdaef lar ngae khoer aqjeq-anr ghaqler-aq, lmqbymr ghaqler-aq, iqbax-anr ghaqler-aq, shir-eu jeq-anr ghaqler-aq. Aqmeq. Teumirnae, haeq Sanqpaq Yeqsur nae ghaqler mae. Aqduimaf ghaqler-euq paw jawr-eu mirnae, aqdui guvkhar maqza. 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 24 tiq nyiq smr, aqdui iqbax-anr shir tsaev tsaev-awr tsaq-awr dawr-eu jeq-eu gharduq daefni, Kali-euq mawrdo-euq lafkhoer aqdui-euq iqbax pi-awr, darkawq lafyaq-eu khoertav shirdan-euq mae. Aqyawf nae yanar-euq markhaeq-eu baqdanae nawmaf taqler-euq mae. Aqmeq. Teumirnae saflar paw khawf taqler nya-awr, nuima khawf taqler nya-awr, mawrdo-euq nargawr khawf taqler nya mae. Aqyawf-anr jan nar, haeq heu mae. Aqjeq mirnae aernar, naef saqdaq lavcawv luf nga. Saflar Miqyaer nae lavghawq-awr, nuima lavcawv-eu, nuima lavshaq-eu, binoeq shaq-eu, bikhanq lanr-eu, mawrdo bi nar-eu, aerlaw hawrkhawf aqdui Sanqpaq Yeqsur ghoe nar, shaqzanq nargawr teudeuq-anr arlawr-eu uqduq-anr nawq pyaev nya mae. Deuq teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr yaghoe yajan-eu mae. Lormav deuvma 5 deuvzaq 19 tiq nyiq smr, tsawrhaq tiq ghaq maqnarhaq geuf-eu mirnae, tsawrhaq ghawqmyani iqbaxzaq pyeuf ir-euq lof-aer, tsawrhaq tiq ghaq narhaq geuf-eu mirnae, tsawrhaq ghawqmyani tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Teumirnae Aqdaq-euq baqdanae tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbaxzaq pyeuf ir-awr, Sanqpaq Yeqsur kamq shir-euq baqdanae jan nar, tsawrhaq yawqghaq navluf tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar nya mae. Arlawq, teumirnae Aqdaq tif hawr-eu Aqdaq nyiq laer kurtaq yaerbof lafkhoer de. Hae, Aqdaq tif aqjeq nga, iqbax mr-euq mae. Aerkhawf Aqdaq nyiq iqbax maqmr haw-aq. Aqdaq tif aqcawq-anr daeqlaef arsaq saqlar ngae shaqzanq yadaq. Aqda nyiq Sanqpaq Yeqsur-aq ciqcurni maqlaeq gar shaqzanq daq-euq mae. Aqda tiv Miqyaer-euq shaevdzeuf za-euq shiqshaq piluf-eu tsawrhaq mae. Aqda nyiq Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-eu shiqshaq pi-awr daefle-euq mae. Aqda tiv aqyawf nae shir-eu jeq bijavle-euq mae. Aqyawf baqdanae shir-eu jeq javle-euq mae. Aqda nyiq Yeqsur-aq aqyawf baqdanae daef-eu jeq bijavle-euq mae. Aqda tiv ghawq-ir-eu jeq bijavle-euq mae. Aqda nyiq Sanqpaq Yeqsur baqdanae ghoer-awr gaq-eu cawqcawq taf-eu jeq bijavle-euq mae. Aqda tiv maqjan-aer maqnarhaq geuf-a. Aerkhawf, Aqda nyiq Yeqsur-aq tiqbyan ni jan-awr narhaq geuf-eu mae, shirgar keuvni. Aqda tiv Eqdeq-anr nae bi taedov-eu mae. Aerkhawf, Aqda nyiq Sanqpaq Yeqsur-aq, aqcawq-anr aqde Eqdeq yarkmr-anr sheuqkhof laf, laqkhaq caer-eu jawrduq-anr sheuqkhof naeqlaf luf-eu mae. Teumirnae, nawr aqgeu ghaq-euq shaevdzeuf arcuiv anrmyaq dzaeq-eu nya. Aqda nyiq-eu shaevdzeuf anrmyaq larluf mae laq? Aqda tif-eu shaevdzeuf aqghaer bicuiv ir-awr nae, Aqda nyiq-eu Sanqpaq Yeqsur-euq shaevdzeuf bimyaq lar kar-eu arlawq. Teumirnae, arsaq saqlar ma. Ardanqbae deuvma smr heu-aq, Miqyaer coq-ir-euq tsawrhaqzaq-anr bibuq ir-eu Miqyaer mae laer aqjeq dzawgeuf le laer, ardanqbae jeq aqjeq laer, naef saqdaq jaqmyawf myawflar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq lawr. Iqbax mrnar maqmuiq-eu jeq cantae le-eu mae. Smr jeq tiqjeq lawr. Miqyaer iqbax-anr yarkhaq dar-eu mae. Oe jeq tiqjeq lawr. Miqyaer yarkhaq dar ngae ghawqshaq gaq-eu mae. Arsaq saq-eu jeq. Miqyaer guiqlanq dawq bifnaeq laf-euq mae. Deuvma tif-aq, bae-euq Miqyaer, deuvma nyiq-aq, bosav naeqlaf-eu Miqyaer, deuvma smr-aq, bibuq ir naeqlaf-eu Miqyaer. Teumirnae aqdui noeqtmq khar za ma de. Nawr coq-ir aqdui laeq ir-eu law hawrkhawf, aqdui noeqtmq duq jav ma, guiqlanq shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawq-eu dawq-aq, maeqnaeq tsovnaeq-eu, iqbax toeqmaeq-eu, bimuiq dzaeqlar-eu, bibyan dzaeqlar-eu daefzir laeqhmq-eu gharduq, teumirnae nawq-eu dawq zmq-awr nae aqyawf ghaq aqyawf-anr lavmuiq lavpar-awr, or Aqda-or, nawq-eu dawq-anr jan-eu mirnae, nawq-eu dawq narhaq geuf-eu mirnae, ngaq ha laeq ir-eu khawf daefpov daefpar mawr, coq ir-eu law hawrkhawf nawq-eu ghaq-anr ghoe-awr nae turlar-awr nae, nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufnya paq-aer daefnya ni cawba naeqlaf. Nawq-eu dawq yagaq yawqghaq navluf khoertav, nawq-anr nae oe-euq laqkhaq caer-eu nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr tiqbyan ni bijav lawq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.